Саха сири информационнай биэрии киэһэҥҥи таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонун кылгастык. Киин куоракка Россия дьоруойдарын ийэлэрэ диэн стенд арылынна. Уус Алдаҥҥа Земскай доктор программанан специалистар үлэлииллэр. Саха сиригэр идэтийбит суруналыыстарга бу салааҕа үөрэнэ сылдьар устудьуоннарга күрэх биллэрилиннэ. Сунтаар технологическай колледжыгар тимир көлө быраабын ыларга үөрэтэллэр. Бу өрөбүллэргэ Дыгын оонньууларын бастакы сүүмэрдиир түһүмэҕэ буолуоҕа. Тирэхтээх сайдыы хотугу пуорум сүрүн тэрээһининэн улахан сүбэ мунньах буолан ааста. Уопсайа сүүстэн тахса киһи уонна алта омук дойдутун бэрэстэбиитэллэрэ Арктика сытыы кыһалҕаларын инники кэскилин быһаарыы суолларын дьүүллэстилэр. Мунньах кыттааччылара экология, бырамыысыланнас, логистика уонна креативнай индустрия эйгэтигэр боппуруостары көрдүлэр. Маны тэҥэ араас салааҕа холбоһук үлэ бырайыактарыгар этиилэри ырыттылар. Арктикаҕа үлэлиэн баҕалаах оҕолору хаалларыы, дьону Арктикаҕа хаалларыы диэн буолуо да. Кинилэр онно баҕаларынан баран үлэлииллэрин ситиһии. Саҥа кадрдары бэлэмнээһин. Бу муораҕа үлэлиир специалистар саха эрэ суохтар холобура. Ол иһин биһиэтэбит ити российскай азиатскай консорциум через араас университеттэн түмэн кинилэр чэрчилэринэн биһиги дьон оҕолорбутун ыытан специалисты бэлэмнээн манна кэлэн үлэлииллэрин курдук. Дойду тас дьыала министерствотын иһинэн үлэлиир Европа кыһалҕаларын департаменын директора Владислав Масленников алтыс төгүлүн ыытыллар тирэхтээх сайдыы хотугу пуорумҥа сүрүн ыалдьыт буолла. Салайааччы маннык таһымҥа ыытыллар региональнай пуорум чэрчитинэн холбоһуктаах бырайыактары олоххо киллэриигэ сүрүн болҕомтону уурарга тоһоҕолоон эттэ. Ону тэҥэ Арктика сэбиэтин кытта туһааннаах кэпсэтии бара турарын, сибээс олохтоммутун иһитиннэрдэ. Итиэннэ төрдүс төгүлүн ыытылла федеральнай таһымнаах цифровой алмаас форум Дьокуускайга саҕаланна. Тэрээһин Россия 70 регионуттан 2 тыһыынчаттан тахса цифровой салаа бэрэстэбиитэллэрин итиэннэ IT салаа бастыҥ специалистарын хабыаҕа. Форум чэрчитинэн сүүстэн тахса тэрээһин былааннанан турар. Бастакы күн суолталаах түгэнинэн Ленскэйгэ IT центр арыллыыта. Тииннай турукта волокно оптическай сибээс ситимин арыллыыта. Арктика сайдыытын тула төгүрүк остуол панельнай сессия буолла. Республика кыайыыга бииргэ хамсааһын үлэтин чэрчитинэн көмө үлэтэ улаханнык барар. Билигин байыастары эбии малынан салына хааччыйар көмө анал тирэх пуун нөҥүө анал байыаннай дьайыы сиригэр уотугар тиэрдиллэр. Итини таһынан гуманитарнай көмө Саха сирин байыастара реабилитацияны госпиталларыгар ыытылынна. Бүгүҥҥү күҥҥэ анал байыаннай дьайыы сиригэр 129 техника ыытылынна. Муус суола арылыннаҕына өссө 15 техниканы ыытары былаанныыллар. Бу туһунан брифинг кэмигэр сиһилии эттилэр. Биһиги бу күннэргэ анал графигынан бэйэбит штабпыт, координационный кииммит бүтүн республика системата хайдах үлэлии турарын уонна үп хомуллубут үп хаччай ханна барарын дьоҥҥо кэпсиир көрсүһүүлэри тэрийэн турабыт. Бу күннэргэ уонна кэлэр неделяҕа эмиэ анал графигынан бу көрсүһүүлэри салгыахпыт. Куорат общественнай киинин Саха сирин ийэ килбиэнэ экспозиционнай саалатыгар Россия дьоруойдарын ийэлэрэ стенд үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Тэрээһин дойдуга аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар уонна ийэ күнүгэр ананна. Стендаҕа Саха сирин уолаттара анал байыаннай дьайыыга үрдүк наҕарааданы ылбыт 12 Россия дьоруойа уонна кинилэр күн күбэй ийэлэрин ааттара киирдэ. Тэрээһиҥҥэ дьоруойдар аймахтара, кэргэттэрэ, чугас дьонноро муһуннулар. Ийэлэргэ махтал суруктары, бэлэхтэри туттардылар. Бүгүн бу герой уолаттарбыт ийэлэригэр аналлаах стенда арыллыытыгар кэлэн турарбыттан эмиэ наһаа долгуйабын. Ол стендаҕа мин бэйэм эмиэ киирбиппиттэн өссө күүскэ долгуйабын уонна үөрэбин. Мин оҕом булаттан Радимир Дмитриевич, кини бу анал байыаннай дьайыыга бэйэтин баҕа өттүнэн кытта барбыта. Оннуттан герой буолбутугар үөрэбит, оннуттан бу улахан эппиэтинэстээх үрдүк аатын олох үчүгэйдик достойно сүгэ сылдьыаҕа диэммин эрэнэбин оҕобор. Тыа сирин туруу үлэһиттэрэ биир күн өрөөбөккө үлэлииллэр. Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгэр Илья Третьяков улахан бааһынай хаһаайыстыбата кыстыкка этэҥҥэ киирдэ. Сиһилии Уйбаан Егоров кэпсиир. Нөмүгү олохтоохторо Третьяковтар дьиэ кэргэн 2015 сыллаахха 70 төбөҕө хотон туттубуттар. Сыллата сүөһүлэрин ахсаана элбээн, хотоннорун кэлиҥҥи сылларга хаста да салҕаабыттар. Маннык үлэ дьонун өйөөн, Хаҥалас улууһун дьаһалтата тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччыларга көмө грант биэрэр. Быйыл биһи улууспутугар 1 миллион 175 тыһыынчаны онньоттубут улуус граныгар. Онно 9 хаһаайыстыба буолла. 5 хаһаайыстыба, 4 хаһаайыстыба Арсенгусто өттүгэр, 4 хаһаайыстыба Жотноводство, онно биир сылга өттүнэн ылыллар. Онно эһиил тыа хаһаайыстыба бюджетыгар быйылгы уровеньҥа хааллараары гынабыт 30 миллиону, уонна онтон эһиил өссө бу грамотын эмиэ онньотуохпут хаһаайыстыбаларбытыгар. Кинилэр быйылгы кыстыкка 120 төбөнү кыстатан тураллар. Ол иһигэр ыанар ынахтара бүөн төбө. Хаһаайыстыба аҕыйах сыллааҕыта хаан тупсарыытыгар диэн оҕус атыыласпыт. Онон төрүөх тупсуоҕар эрэллэр улахан. Быйыл Третьяковтар улуус тыатын хаһаайыстыбатын граныгар кыттаннар күөх төлөн киллэттэрээри сылдьаллар. Улахан хотону маһынан оттон сылытыахха диэтэххэ сыанан аҕаабат. Бу отопление диэн биһиэхэ улахан кыһалҕа эмиэ. Ону бу биир улахан проблема быһаарыллан эрэр диэххэ сөп. Биһи тугун уопсайынан сүрүн оппут арыыга бар. Өрүс суола аһыллыннаҕына оппут тиийиэхтээх. Хаһаайыстыба биир тутаах киһитинэн ахсыс сылын үлэлии сылдьар ыанньыксыт Анатолий Андреев буолар. Кинини эргиччи сатабыллааҕын иһин үлэһиттэр бары хайгыыллар. Бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Илья Третьяков түбүгэ элбэх. Синтай тыраахтарынан хотон иһигэр үлэлиир, оттон Беларуһунан иитэр сүөһүлэригэр уу баһар. Уйбаан Югуров, Сөдө Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Бүгүн Саха сирин идэлээх союһун дэкээдэтэ үлэтин түмүктээтэ. Уопсастыбаннас киинигэр ааспыт үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ идэлээх союз үлэһиттэрин күнүн бэлиэтээтилэр, бэриниилээх үлэһиттэргэ уонна общественниктарга махтал сурук наҕараада туттардылар. Ол курдук дэкээдэ чэрчитинэн аһаҕас ааннар социальнай бииргэ үлэлээһин күннэрэ ааспыттара. Идэлээх союзтар федерациялара бэйэтин кэккэтигэр 116 тыһыынчаттан тахса Саха сирин олохтоохторун түмэр уонна кинилэр бырааптарын, интэриэстэрин араҥаччылыыр сөптөөх хамнаһы, үлэ миэстэлэрин харыстыыр тэрилтэ буолар. Бүгүн биһиги бу өссө 2015 сылтан республика президенэ ыйааҕынан ылыныллыбыт бу республика профсоюзтарын үлэһиттэрин күннэрин бэлиэтиибит. Бүгүн бу торжественный мунньахпыт буолар. Ханна буоларын курдук элбэх биһиэхэ активистар бааллар. Кинилэр үлэлэрин бэлиэтиэхпит, награда туттартыахпыт. Онон күн бэһэҕэ бу Россия ФНПР Генеральный совета буолла, оны түмүктэннэ. Онон ханнык сыаллар хоруктар турбуттарын туһунан мен бу бэйэм коллегаларбар тиэрдиэҕим. Кырачааннарга уонна кинилэр төрөппүттэригэр үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Бүгүн киин куорат спортивнай дьоҕус түөлбэтигэр саҥа уһуйаан үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Эбийиэк арыллыытын сиэригэр-туомугар Ил Дархан Айсен Николаев куорат аҕа баһылыга Евгений Григорьев кыттыыны ыллылар. Үс этээстээх үс тыһыынчаттан тахса квадрат метр иэннээх саҥа уһуйаан 204 дөн миэстэлээх. Манна хос аайы саҥа миэбэл, аныгы оборудование турда. Ону таһынан киэҥ-куоҥ музыкальнай, спортивнай саалалар итиэннэ оҕолор доруобуйаларын бөҕөргөтөргө тустаах хос аһылынна. Бу тутуу уһаттыс квартал сайдыытын маастар-былаанын чэрчитинэн үлэҕэ киирдэ. Икки сыл иһигэр маны тутаммыт үлэҕэ киллэрдибит. Бу буллаана программата булана специальный казачийский кредит диэн буолар. Ол эбэтэр республика анал кредит ылан именно целевой бу маннык инфраструктура хайдыытыгар, социальный объект тутуутугар диэн хаччы көрөннөр бу объект үлэҕэ ситиилээхтик бүттэ, онно үлэҕэ кирдии диэххэ наада. Хас биирдии этээс айы младшай, средний уонна старшай группаҕа. Ол эбэтэр билиҥҥи саҥар да биллэргэ барытыгар эппиэттиир толору. Ол чэрчитинэн буоллаҕына бу уһуйаан уже бу ахсынньы бастакы күнүттэн үлэтин аҕалыахтаах. Сонуну салгыыбын. Оскуолалар көҕүлээһиннэринэн куонкуруһугар кыайан Нам улууһун сэттэ оскуолатыгар медиакииннэр арыллан үлэлиэхтэрэ. Биир оннук киин Виталий Артамонов аатынан Хамаҕатта Саха-французскай лицейгэ баар буолла. Люмьер медиакиин лицейгэ урукку сыллартан үлэлиир. Манна оҕолор бырайыактары, подкастары, фото, видео репортаж оскуола хаһыатын таһаараллар. Онтон бу саҥа бырайыагынан 300 тыһыынча солкуобай көрүллэн эбии дрон, камера, iPad, микрофон ыллылар. Медиа киин нөҥүө информацияны уонна аныгы технологияны баһылаан үөрэнээччилэр айар дьоҕурдара үрдүүрүгэр тирэх буолуо, айымньылаах үлэҕэ кынаттыа. Французскайды люмьер де свет диэн буолар. Биэс оҕолоохпун, арааһынай оруоллаахтар. Оператор бар, монтажер туһунан, аудио редактор бар, уонна сценаристаахпыт. Биһиэхэ именно тиийбэт эбиттен проблематтан тахыбыппыт ити проекка кыттарбытыгар. Ону үрдүгү устарбытыгар били оскуолабытыгар игин ыһыахтааччыбыт игин. Ылайы ыһыах оно туризм буолар. Онно үөһэттэн устарбытар биһинар дрон көрдүһүрээччибит. Биир төрөппүтүгэр бар, билин бэйбитер бар буолла, онда саас күһүн оҕолор мероприятиялар элбэх, ону устуохтаахпыт, онно биһи нэһилиэги кытта үллэһэбит, онноттон улууска буолар эме событийный мероприятияларга устабыт. Устарга бэлэммит. Уус Алдаҥҥа улуустааҕы киин балыыһаҕа быйыл 108 специалист үлэлэрин саҕалаатылар. Олор истэригэр 9 специалист Земскэй доктор программанан үлэлээн эрэллэр. Биир идэлээҕим Аян Малкотин салгыыр. Киин балыыһабытыгар улуустааҕы медицина колледжын бүтэрбиттэри ааҕан туран, хаһааҥҥытааҕар да элбэх специалист үлэтин саҕалаата. Тон бүгүҥҥү туругунан бу бырааспыт, быраастарбыт укомплектованностара хоһун бырыһаҥҥа таҕыстыбыт. Оннуттан средний медицинский персонал бу хаҥа специалисттэр кэлэннэр 98 бырыһаҥҥа таххан олоробут. Оннуттан младший медперсоналга биһи 100% обеспеченный буоллубут. Биһи быйыл 14 специалистпит медколледж филиала бүтэрэн эмиэ улахан кадровай буолаппытын сапта. Биһи средний персоналбытыгар бу именно медсестралар 14 медсестраны трудоустрою гынныбыт. Ол курдук саҥа үлэтин саҕалааччыга биллэн турар барыта сонун, ардыгар уустук да буолуон сөп. Холобур, терапевт үһүс учаастагар үөрэҕин быйыл бүтэрбит кыыс дьаарбаҥканан үлэ булан атырдьах ыйыттан дьону эмтиир үлэтин саҕалаабыт. Настаабынньыктарыгар махтанар. Наставниктаахпыт аха. Хайаан да наставник береллер. Ото миэхэ билим бары терапевтар бары көмөлөһөллөр. Кимиэхэ баҕар суруйабын, кимиэхэ баҕар эрийэбин, оччоҕуна көмөлөһөллөр бары. Тугу билэллэринэн үллэстэллэр, этэллэр. Оттон Земскэй доктор бырагырааманан биэс быраас, биэссэр, акушер, икки мэдиссиинэ сиэстэрэлэрэ үлэлээн эрэллэр. Олохтоохтор ордук психиатр-нарколог баар буолбутугар үөрдүлэр. Биһиги манна наркологическай ыарыылаахтары быһаарабыт, профилактическай уонна диспансернай дьоннордоохпун. Учуокка турар уонна медицинское освидетельствование оҥоробут уонна профилактическай тэрээһиннэри ыытабыт. Мантан инньэ булчуттар, суоппардар ыспыраапка ситиһэ куоракка тиэстиэ суохтара. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Онтон Чурапчы улууһугар саҥа таас балыыһа үлэҕэ киириэҕиттэн каадырына хааччыйыыга үлэ көдьүүстээхтик ыытыллар. Маныаха улуус киинигэр эрэ буолбакка, кытыы сытар нэһилиэктэргэ эмиэ улахан болҕомто ууруллар. Биһиги устар бөлөхпүт Бахсы нэһилиэгэр сырытта. Чурапчы улууһун үрдүнэн медицина эйгэтигэр күн бүгүн 454 үлэһит, ол иһигэр 64 быраас дьон доруобуйатын тупсарыга күннэтэ сыралаһар. Быйылгы сылга сэттэ быраас, 12 орто медперсонал үлэҕэ киирбит. Манна анал программаларынан кытыы сытар нэһилиэктэргэ эмиэ үлэ барар. Бахсы нэһилиэгэр 2021 сыллаахха бу саҥа фельдшерскай пуун арыллан үлэтин саҕалаабыта. Билигин буллаҕына икки саҥа фельдшердэр кэлэн үлэлии сылдьаллар, олору кытта киирэн билигин кэпсэтиэхпит. Эдэр үлэһиттэр Петр Кириллин уонна Саина Рожина аҕыйах сыллааҕыта үөрэхтэрин бүтэрээт, Бахсыга земскэй фельдшер уонна земскэй сиэстэрэ программанан кэлэн саҥа балыыһаҕа үлэлэрин саҕалаабыттар. Маныаха үлэлиир олорор условиялара бары өттүнэн тэриллэн эдэр дьон үөрүүлэрэ үгүс. Кэлэрбэр буллаана манна барыта барыта медоборудование хаҥалар, рабочий стол эмиэ хаҥа. Онно буллаанаттан нэһилиэнньэ үчүгэй баатык кэлэн көрдөрүнэн барар. Диспансеризация аһаллар, үчүгэйдик медпомощь ылаллар. Бу аптека марыллыбыта, онон өссө үчүгэй нэһилиэктэргэ бараларыгар. Ол иһин Чурапчыга баккала харазы матты кэлэн алаллар. Эдэр специалистерге боллаҕына үчүгэй баадьы туттулар. Богословный икки Биэхэ хас биирдии специалистерге боллаҕына биирдии хостоох, 12 хостоох квартира бердилер. Онон оттон биһи үлэлиирбитигэр өссө үчүгэй условия буолла. Маннык суола-ииһэ мөлтөх, ыраах сытар нэһилиэккэ бэйэтигэр фельдшерскай пуун баара биллэн турар олохтоохторго табыгастаах условияны үөскэтэр. Биһиэхэ буолла саҥа үлэһиттэр фельдшерскай пуун аһыллан саҥа үлэһиттэр кэлэннэр ыраах барбакка кэлбэккэ баранныбыт нэһилиэк дьоно. Чугастыы эмтэнэн, көрдөрүнэн, курс, курс лечениялан абыранныбыт аҕай нэһилиэк. Манна даҕатан эттэххэ, Земскэй доктор программанан улууска 61 быраас туһанан биир кэмнээх төлөбүрүн ылбыт эбит буоллаҕына, күн бүгүн 34 быраас үлэлии сылдьар. Онтон Земскэй фельдшер программанан барыта 13 киһи туһаммыт. Онон судаарыстыба өттүттэн үрүҥ халааттаах аанньалларга маннык өйөбүл баара кэрэхсэбиллээх. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Альберт Будов, Чурапчы, Бахсы. Маны сэргэ быйыл Бүлүүтээҕи поликлиника төрүттэммитэ 85 сылын бэлиэтиир. Дьон доруобуйатын көрөр-истэр тэрилтэ маҕан халааттаах аанньаллара сыл ахсын улуус үрдүнэн 106 тыһыынча кэриҥэ дьону эмтииллэр. Поликлиника кэлликтиибэ 2009 сыллаахха маннык киэҥ-куоҥ аныгы үйэҕэ эппиэттиир дьиэҕэ көспүтэ. Күн бүгүн манна биэһин үс үлэһит, ол иһигэр 13 быраас, сүүрбэ түөрт сиэстэрэ уонна тех үлэһиттэр бэриниилээхтик үлэлииллэр. Ол курдук Дьокуускай куораттан сылдьар Мира Васильева оҕо сааһын ыра санаатын толорон, терапевт-быраас идэтин ылан, поликлиникаҕа үлэлээбитэ быйыл иккис сылыгар барда. Дьокуускайга СВФУ медицинский институт бүтэрбитим. Алта сыл үөрэммитим. Ааспыт сылга бүтэрбитим уота. Үһарха киирэрбэр целевой ылбытым. Ону целевойна манна кэлбитим. Тоха үс сыл үлэлиэхтээхпин. Балыһаҕа, поликлиникаҕа. Онтон дальше үрдэтинэ ординатураҕа барарым буолуо. Балыһа арыллыаҕыттан доруобуйа харыстабылыгар сүҥкэн кылааты киллэрсибит, дириҥ, баай уопуттаах үлэһиттэр үлэлээн кэллилэр. Онтон поликлиника сэбиэдиссэйинэн олоҕун биэһин сылын доруобуйа эйгэтигэр анаабыт Варвара Ксенофонтова буолар. 1938 сыллаахха, оказывается, бирикээһинэн, биэһин тохсус бирикээһинэн амбулатория диэн ааттаммыт. Городская диэн һэ. Онтон төрдөн сылга туохтаабыт уларыппыттар. Именно Вилюйская районная поликлиника диэн. Дьэ ол сылтан ааҕыллар биһиэнэ 15 сылбыт. Поликлиникаҕа киһини өрүһүйэр араас көмө оҥоһуллар. Кадр өттүгэр хааччыллыы үчүгэй, онтон үлэһиттэр саҥа инновационнай технологиялары киэҥник тутталлар. Модернизация первичного звена здравоохранения программанан биһиэхэ саҥа технологиялары киллэрэргэ саҥа медицинскай оборудованиелар, аппараттар кэлбиттэрэ. Быраастар, специалистар манна эппиэттиир анал үөрэхтэри ааһан, ыарыһахтарга табыгастаах условиябыт тэриллэн үлэлии сылдьабыт. Бу курдук дьон доруобуйатын туһугар үлэлиир түмсүүлээх кэлликтииптээх поликлиника төрүттэммитэ быйыл 85 сыла. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Саха сиригэр суруналыыс Ольга Шепелева аатынан хаһыат, телевидение, радио, медиа суруналыыстарын ортолоругар дэгиттэр суруналыыс республикатааҕы конкурс биллэрилиннэ. Күрэххэ 2025 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри бэчээттэммит эбэтэр эбииргэ тахсыбыт материаллары көрөллөр. Кыттааччы дьүүллүүр сүбэ хамыыһыйатыгар үс үлэни ыытара ирдэнэр. Сүрүн ирдэбил кыттааччыга түөрдэн сааһыгар диэри идэтийбит суруналыыс эбэтэр үөрэнэ сылдьар устудьуон буолуон сөп. Түмүгү тохсунньу 13 күнүгэр Арассыыйа бэчээтин күнүгэр таһаарыахтара. Кыайыылаахтар харчынан бириэмийэнэн наҕарааданыахтара, онтон бастыҥ матырыйааллар Ольга Шепелеваҕа анаммыт хомуруунньукка бэчээттэниэхтэрэ. Манна үс номинацияны көрдүбүт. Бастакытынан то хаһыакка хоруйуу, манна суруналыыс бэйэтин профессиональнай туохтара киирэллэр, тыла-өһө да, тылы-өһү сөпкө туттуута. Иккискэ була видеоочерк диэн, манна операторскай, монтаж үлэтэ барыта сыаналанар. Итиэннэ холобура хаарскай түһэрии, видео хоруйар суруналыыска эмиэ дэгиттэр диэн номинация бар. Уонна оттон кини Ольга чугас дьоно бэйэлэрин баҕаларынан анал бириистэри эмиэ туттарыахпыт. Дьокуускайга виртуоз хомусчут Лука Турнин аатынан стипендия хаайынан Томполууттан Вероника Захарова ааттанна. Стипендия ылыы иһин хомусчуттар хас да түһүмэхтэн турар күрэҕэ аастылар. Бэйэлэрин кыахтарын уонна сатабылларын көрдөрдүлэр. Маны таһынан кыттааччылар саха хомуһун турнир ньыматынан сыыйа тардан тыаһатыы маастарыстыбатыгар күрэхтэстилэр. Үгэс буолбут тэрээһин быйыл лоп курдук 12 төгүлүн ыытылынна. Күрэхтэһии кыайыылааҕын сэтинньи 30 күнүгэр хомус күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга чиэстиэхтэрэ. Үрүҥ көмүс бэлиэни уонна харчынан бириэмийэни туттарыахтара. Күрэхтэһиибит балаһыанньата улаханнык уларыйбата. Кини төрүт сахалыы тардыы турнирны охсуу диэн ньыманы үйэтитиигэ анаммыта. Турнирны тардыы диэн олох ураты тардыы. Маны баҕарбыт эрэ ылла да сатаан тардыбат. Дьэ бу кини олох уратытык дьүрүһүтэр. Олох атыннык тардар. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр олорго аналлаах олоҥхо кинигэтэ сүрэхтэннэ. Айымньы ааптара олоҥхону чинчийээччи уонна көҕүлээччи Вера Исакова буолар. Олоҥхо 2013 сыллаахха суруллубут эрээри, быйыл саҥа бэчээттэннэ. Кинигэ маҥнайгы 100 экземплярын Дьокуускай куорат киин библиотекаларынан уонна оскуолаларынан тарҕаттылар. Сороҕо атыыга таҕыста. Оҕолорго аналлаах дьэрэкээн уруһуйдаах кинигэ уус-уран айымньы нөҥүө үүнэр көлүөнэ төрүт тылга тапталы иҥэрэргэ төһүү күүс буолуоҕа. Мин бүгүн кинигэбин презентациялаары кэлэ турабын. Кинигэм аата Дьулусханнаах сырыылаах Дохсун Ньургустай. Бу кинигэнэн кинилэр олоҥхоҕо чугас буолалларыгар уонна сахалыы сөптөөх тыллары булан бэйэлэригэр олохторугар туһаналларыгар диэн сыалтан суруллубута. Библиотекаларынан, детсадтарынан түҥэтиэм дии саныыбын. Эрсан Гуляев уруһуйа космоска көтүө. Уруһуй Союз МС сүүрбэ аҕыс хараабыл корпуһун киэргэтиэҕэ. Онтон уол аҕатын кытары космическай ракетаны ыытыыны көрүөхтэрэ. Космонавтика историятыгар бу маҥнайгы көстүү буолар. Роскосмос уонна Unity пуонда холбоһуктаах бырайыактара искэн ыарыылаах оҕолору өйүүр сыаллаах тэриллибитэ. Норуоттар икки ардынааҕы бырайыак Арассыыйа 14 регионун, 50 куораттарын оҕолорун түмтэ. Эрсан Гуляев Байконурга сырыытыгар Тыайа оскуолатын үөрэнээччилэрин баҕа санааларын суруйбут кинигэлэрин илдьэ барар былаанныыр. Оҕолор баҕа санаалара туолуо диэн бигэ эрэллээхтэр. Ол куосканы буоллаҕына кыра ыһырыттаҕына, олох кыра эрдэҕинэ буоллаҕа дии, куоска оҕото эрдэҕинэ бэлэхтээбиттэрэ. Ону Берсан бэйэтэ ааттаабыта персик диэн. Тоҕо персик диэн ааттаабыккын этэй? Персигэ сөбүлүүр этим фрукт. Ол иһин персик диэбитин да. Туга тиэхпит долгуйабын ай. Бастаан ракетаны таһааран иһэллэрин көрөбүт. Онтон дьэ ол нөҥүө күнүгэр процеһы бартын туруралларын, көтөрүн, дьэ старды бартын көрөбүт. Сунтаар технологическай кыһатыгар түөрт автоинструктор үлэлиир. Павел Балуров үлэлээбитэ ыраатта. Опыттаах инструктор туһунан Сунтаардааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Сунтаарга бу автодромҥа чэппиэр аайы механика уонна автомат тимир көлө быраабын ыларга экзамен туттараллар. Онуоха ол хайа иннинэ хас ый устата автоинструктор Байбал Балуров кыргыттары уолаттары маннык массыынаны ыытарга үөрэтэр. Байбалы 2007 сыллаахха Сунтаар техническай колледжын тутаах үлэһитэ Владимир Коротов бэлиэтии көрөн ыҥырбыта. Онтон бэттэх Байбал Балуров үлүгэрдээх элбэх оҕону, улахан дьону тимир көлөҕө үөрэттэ. Сылга үс группа үөрэнэр. Бион, онно это хас хас көттүгэр ме бион би үс бионча болар. Онтон дьэ уон киһи тиксэр. Онтон мен подходым диэн ханна ото кия ото билиниик биэрэ хатыгым ото ханна карагына. Бу сыллар усталарыгар В категорияҕа үөрэтэригэр үс тимир көлөнү уларытта. Бастакы массыынам Рено ханда эретем нра Гурьевтаахтан атыыласпытым. Аны атыылаһам манна үлэлэтэ хартахпын эти колледжка бэйэбит атыылаһаны буттара. Мария Рыскумова Байбалга үөрэнэн хоторунан экзамен туттарары долгуйар. Бу вождение лааппытын иккисиге болан эре. Байбала төбү үчүгэй. Хатаатын. Хатаан. Отой урул голор батах киһини үөрэтте диэххэ. Чэппиэр экзамен күнэ. Кыһыҥҥы өттүгэр киһи аҕыйах. Кэнники кэмҥэ кыыс аймах уонна оҕо тимир көлөҕө быраабы ыларга талаһар. Наталья Мохотчунова 6 ый кэннэ Байбалга үөрэнээт В категория быраабы ылар экзаменин этэҥҥэ туттаран олус дьоллонно. 6 ый кэнниттэн бастакы тугум. Онно бастакы же вождение бар туттардым. Байбална хачой инструктаж бербите. 2 күн өптетчиле битим. Онна бүгүн үөрдүм. Байбал хас биирдии үөрэнээччитигэр долгуйар тургутууну ааһарыгар ис сүрэҕиттэн кыһаллар. Түөрт киһи туттарыахтаах. Онто ити биир үөрэнээччим туттарда 2 күн үөрэннэ. Бэтим ото долгуйабын ата. Кэнниэр олорон. Бэйэҥ тутта бу курдаһанан туттартахтарна. Аа, яша хуже бара. Билигин Сунтаар суолугар кини тимир көлөҕө үөрэппит дьоно элбэхтэр. Сотору-сотору илии көтөҕөн эҕэрдэлэһэллэр. Онтон биирдэстэрэ 4 сыл стажтаах джип массыыналаах Юлия Филиппова. Наһаа үчүгэй уһуйааччы буолан биэрбитэ. Элбэх киһи киниэ киирэ хатаабыта, онон холобур аан бастаан уруулга олордоххо киһи наһаа куттанар эбит. Ол куттанаргын аһарынаргар хаамы кини хайыр үлэлиир эбит. Байбал үлэтин бэлиэтии көрөн махтал тылын этэбит. Үтүө, көрдөөх, эппиэтинэстээх, биир бастыҥ инструктор кини буоларын элбэх киһи бэлиэтиир. Тускуана Горохова, Кабельянова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Бу өрөбүллэргэ сэтинньи 29-30 күннэригэр Дохсун спорт комплекска Дыгын оонньууларын бастакы сүүмэрдиир түһүмэҕэ буолуоҕа. Манна хас да спортсмен кыттарын биллэрдэ. Олор ортолоргар быйылгы оонньуулар кыттыылаахтара Николай Маттананов, Алексей Сазонов, Алексей Ефимов, Алексей Соколов, Валентин Афанасьев кыттыахтара. Итиэннэ Айсен Семенов эмиэ путевка иһин киирсиэҕэ. Маны таһынан Манчаары оонньууларын кыайыылаахтара Айаал Бурцев, Артем Дьяконов киирэн күрэҕи өссө сытыырхатыахтара. Сантан эттэххэ, бастакы сүүмэрдиир турнирга үс күүстээх бөҕөс тута Дыгын оонньууларыгар путевка ылыахтара. Ону тэҥэ кыттааччылар рейтингнаах бааллары бэйэлэрин туһаларыгар сурунуохтара. Сүрүн сурудьуйаннан Дыгын оонньууларын 2020 сыллаах кыайыылааҕа Леонид Филиппов үлэлиэҕэ. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.